Дорообо саҥа күн, дорообо көмүс күһүн, үүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күн сарыала өссө биир олус диэн элбэҕи эрэннэрэр түгэннэри аҕалла. Барыгытыгар үтүө сарсыарданан саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбэр уруй-айхал истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн балаҕан ыйын үһүс күнэ номнуо үүннэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Оскуолаҕа барааччылар бүгүн оттон ситиһиилээх үөрэҕи, билиини, өйү-санааны баҕарабын. Бүгүн дойду үрдүнэн саҥа саҕахтары, саҥа ааннары арыйар ураты күн бэлиэтэнэр эбит. Дьэ, онон саҥа суолу тобулаҥҥыт эһиги көнө суол устун айанныыргытыгар уонна бары ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары баҕарабыт. Ото күһүнүн сорох сорох дьон иммунитеттара, өйдөрө-санаалара мөлтүүр, санааҕа ылларыахтарын сөп. Маныаха дьэ хайдах бу мантан куотабытый, хайдах быыһанабытый. Ол курдук элбэхтэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыҥ, бэлисипиэттээн, сүүрүн-көтүн диэн сүбэлииллэр. Спортивнай саалга сылдьааччылар түөскүтүн эрчийин, тыынар тыҥаҕытын кэҥэтин диэн этэллэр эбит. Уонна буспут иҥэмтиэлээх фрукталарынан элбэхтэ аһаан-сиэн, чуолаан дьаабылакка эһиги доруобуйаҕытыгар саамай туһалаах буолуон сөп эбит. Сүргэҕитин, настырыанньаҕытын көтөҕөр араас эһиги оонньуулары оонньуоххутун сөп уонна элбэхтэ киинэҕэ сылдьыҥ, чугас дьоҥҥутун кытта кытары алтыһыҥ. Оччоҕуна араас санааҕалларыа суоххут, сүргэҕэ төрүү 100% үрдүккэ сылдьыаҕа. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕаран туран биэриибитин саҕалыаххайыҥ. Оттон көмүс күһүммүт сылаас күннэри бэлэх быһыытынан уунар. Оттон бу көмүс күһүҥҥү сылаас күннэри баттаһа эһиги сир астыаххытын сөп, айылҕаҕа чугас дьоҥҥутун, доҕотторгутун кытары быыс-арыт булаҥҥыт тахсыаххытын сөп. Бүгүн, билигин ый алгыһын көрөн ааһаҕыт. Сүлгүр, сүлгүр, сүлгүр. Идэни биэрээччи, дьоҕуру арыйааччы, нүһэр тыллаах сүдү бэйэлээх, тоҕус мутукка уйалаах, тоҕус чуолҕан харахтаах, куулаттарар төрдө буолбут үөрэх төрүттээх, биир биэриилээх айары анааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт өһүллүбэт сүдү андардаах улуу суорун тойон эһэбит. Бэттэх көрөн бичик. Дом. Ити курдук Улуу Туймаада ытык буоруттан, сириттэн биһиги алгыс бастыҥын, сыалааҕын биһиги республикабыт бары олохтоохторугар утары уунабыт. Алгыһынан ыраастанан күммүтүн саҕалаатахпытына, биллэн туран барыта этэҥҥэ уу нуурал курдук буолуоҕа. Оттон дойду олохтоохторо 2019 сылга ортотунан сынньалаҥҥа уоппускаларын кэмнэригэр төһө сууманы барыылларын экспердэр быһаарбыттар. Ол курдук, быһа холоон 88 тыһыынча солкуобай барыыллар эбит. Тэннээн көрөр буоллахха, былырыыҥҥы статистиканы кытары бу суумма 80 тыһыынча тэҥнэспит. Турцияҕа путевка сыаната номнуо аҕыс бырыһыаҥҥа диэри түһэн үрдээн турар. Оттон дойду иһигэр баар курортнай куораттар, куораттарга туур сыаната ортотунан 47 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр эбит. Ситиһиилээх күнү билигин күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 9 градус сылаас, күнүһүн 16-18 градус. Илин эҥэр 9-12, күнүһүн 17-19, соҕуруу улуустарга 8-12, күнүс 18-19 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-13, күнүс 9-19 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-9, күнүс 10-13 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 10-12 полааны күнүһүн 17 20 градуска тиийэ сылыйа, Халыма Индигир улуустарыгар 1-10, күнүс 7-17. Дьааҥыга 4-10, күнүһүн 6-13, хотугулар улуустарга 3-6 уонна күнүс 8-9 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 5 градус сылаас, салгын баттааһына 704 6 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 16-18 градус сылаас уонна күнүһүн кылгас, быстах ардыаҕа диэн күнү, дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Күммүт дьылбыт туруга ити курдук буолар. Билигин республика сүрүн сонуннара тахсаллар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республикаҕа балаҕан ыйын иккис күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Уһук Илин ыраас биэрэгэ диэн экологическай марафон ыытыллар. Тэрээһин Россия уута диэн экологическай акция чэрчитинэн дойду үрдүнэн ыам ыйыттан алтынньыга диэри буолар. Ааспыт сылга аахсыйаҕа Саха сириттэн 117 тыһыынча киһи кыттыбыта. Бу бастыҥ көрдөрүү. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 2014 сылтан 5 мөлүйүөнтэн тахса киһи кыттыбыта. Онтон ааспыт сылга 1 мөлүйүөн 800 тыһыынча киһи 5 тыһыынча 300 уу түөлбэтин ыраастаабыттара. Саха сиригэр балаҕан иккис ахсыс чыһылаҕа дылы экологическай акция ыытыллар. Нучалыта чистый берега Дальнего Востока диэн. Ону биһи Саха сирибит уже төрбэһис сылын кыттар эти акция. Былырыын бу акция Саха сиригэр 117 тыһыынчаттан элбэх киһи кыттыбыта. Быйыл эмиэ биһи оттон ол же сыыппара тахсыахпыт дии саныыбын. Ол иһин оттон бу Саха сирин олохтоохторун мин ыҥырыам этэ бу акция көхтөөхтүк кыттарга, бу биэрэхтэргэ кытыыларга тахсан бу экологическай акция кыттан бөх-сыыс туох баарыгын бартан хомуйан консолидация ыһылыгар бары биир биттиэн көрдөрүөхпүтүн баҕарыам этэ. Саха сиригэр сылы эргиччи үлэлиир Сайыыры теплица сайыҥҥы бэлэмнэнии кэнниттэн үлэтин сөргүттэ. Бастакы томаттар силигин сиппиттэр, өлгөм үүнүүнү атыыга диэн номнуо маҕаһыыннарынан тарҕаппыттар. Бэлиэтээн эттэххэ, ыам ыйыгар Сайыыры иэнин 12 төгүл улаатыннарбыттара. Биир сыалай 2 гектар иэннээх теплица иккис уочаратын толору күүһүнэн үлэлэппиттэрэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн 28 тыһыынча киилэ кэриҥэ оҕуруот аһын ылбыт эбит буоллахтарына, бу сыл бүтүүтүгэр 400 тонна кэриҥэ оҕуруот аһа аһын ылары былаанныыллар. Бу Дьокуускайга атыланар оҕуруот аһын үс бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Хаҥалас улууһун Улахан Аан бөһүөлэгэр сүөһү аһылыгын тэтимнээхтик бэлэмнииллэр. Күн бүгүн манна 2153 хороҕор муостаах уонна 1695 сыспай сиэллээх баар. Былааннаммыт 5500 тонна оттон 4 тыһыынчатын номнуо бэлэмнээбиттэр, ол эбэтэр туруоруллубут былаан 75 бырыһыана туолбут. Маны таһынан Михаил Павлов бааһына хаһаайыстыбата 218 тонна сенааһы, Бэртэ сылгы баазата 700 тонна сенааһы бэлэмниэхтээхтэр. Иллэрээ сыл оттон биллэрин курдук биһиэхэ сүрдээх элбэх сылгы охтубута. Оппут качествотыттан уонна от үүнүүтэ мөлтөх буолан, онон оттон быйылгы туоҕунан от үүнүүтэ отто иһин былааммытын отто 75% ыллыбыт. Онон оттон үчүгэй этэҥҥэ кыстыгы туоруур инибит диэн бигэ эрэллээхпит. Мэҕэһээ иккис аан дойду сэриитэ түмүктэммит күнүн бэлиэтээтибит. Ровно 74 сыл анараа өттүгэр Япония сэриини тохтотор уонна бэринэр докумуоҥҥа илии баттаабыта. Мантан ыла иккис аан дойду сэриитэ түмүктэммитэ. Бу чэрчитинэн бүгүн киин куоракка Туймаада саллаата мемориалга сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ оскуола үөрэнээччилэрэ, байыаннай-патриотическай кылаас иитиллээччилэрэ, Общественнай хамсааһыннар уонна түмсүүлэр, итиэннэ олохтоохтор уонна бэтэрээннэр сэриигэ олохторун толугурбут буойуннары ахтан-санаан аастылар. Өйдөбүнньүк бэлиэлэргэ Иккис аан дойду сэриитигэр Дьокуускай куораттан ыҥырыллан барбыт 20 625 киһи аата суруллубут. Сылын ахсын испииһэк саҥардыллан, чопчуланан иһэр. Бүгүҥҥү бырааһынньык хас биирдии саха сирин олохтооҕор Мүҥкэн диэн суолталаах бырааһынньык. Кыайыы иккис Аҕа дойду уонна иккис аан дойду сэриитэ бүппүт күнүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэтээһиҥҥэ маннары бүгүҥҥэ бырааһынньыкка буолбатах атын да сирдэргэ Саха сирин олохтоохторо көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Ол курдук сибилигин Чайбалсантан Халгинголга дылы Васильева Анна Халаяччылах автоледи командата Хибекки дьөрбөтүн биһиги буойуттарбыт памятниктарыгар эмиэ уура сылдьаллар. Хасырдаҥҥа сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Эхтэрбитигэр махтанабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, илдьиттэргитин, бэйэҕит Эҕэрдэ тылларгытын быһа эфиргэ ыытыаххытын сөп. 894 279 22 62 төлөпүөн нүөмэригэр киирбит илдьиттэри хайаан даҕаны быысарыт буларбын ааҕан тиэрдиэҕим. Биһиэхэ номнуо иһитиннэриилэр эҕэрдэлэр киирэллэр. Ааҕан тиэрдиим. Алаһа дьиэбит баһылыгын Алексей Василий Алексеевиһы 65 сааһын туолар. Кэрэ-бэлиэ үбүлүөйгүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эдэрдии эрчимин уҕараабатын, ыарыы ыалласпатын, биһиэхэ куруук дурда-хахха өйөбүл буола сылдьаргар баҕарабыт. Сырылаччы сыллыыбыт, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин бу курдук бэйэлэрин сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан биһиэм, үтүө сарсыарданан Питергэ үөрэнэ барбыт сиэммэр бары үтүөнү, этэҥҥэ сырыт, ситиһиилээх буол диэн эн төрөппүттэрин, аймах билэ дьонун эмиэ бэйэлэрин илдьиттэрин ыыппыттар. Махтал буолуохтун биһиги сарсыардааҥҥы эрдэһит көрөөччүлэрбитигэр эһиги баар буолаҥҥыт биһигиттэн үөрэ-көтө уһуктабыт, бары бииргэ көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа эһиэхэ үлэлиирин умнуман. Биэрибитин салгыбыт ол курдук билии күнүн сүпсүлгэнэ дьэ ааста. Оҕолоргут оскуолаҕа киирдилэр. Оттон иллэҥ кэмнэригэр ким оҕото куруһуокка сылдьар, ким спортивнай күрэхсэргэ сылдьар, дьоттон үлэһиттэрбит нэһилиэнньэтин тахсан ким оҕотун ханнык куруһуокка биэрбитин итиэннэ оҕо үөрэҕин таһынан сылдьар куруһуога кини олоҕор төһө туһалаах эбитий бу туһунан ыйыталаһан аастылар. Ханнык куруһуокка сылдьыбыккыты оҕо сылдьан? Оҕо дьанда спортивная. Тустууга дьиэтик көрөөдүм. Онно тубу футболга биэбикки. Танцы. Бальные танцы чуть. Саспытта? Со второго класса. Оҕо төһө наадалаах дии Оо, да. А то еще улааттахха барыта туһалыыр кыра дьон дьарыктаммытым. Оҕолоргутун ханнык куруһуокка хоруйтарар хижаапый? Оо, элбэх тыллаадьы. Туох парга үҥкүү, уруһуй, бартыгар. Элбэх була. Английскай, русскай бартыга. Киһи оҕо оннук кружоктарга сылдьан уже атын сиргэ адаптацияҕа үөрэнэр, дьону кытта кэпсэтэ үөрэнэр, улааттаан бэйэтин наада. Бэйэм тренербин боевик правда дьарыктыы. Курутуннар дьарыктанар киһи физически мөхсөр, ханнык эрэ ситиһини ылыан баҕарар киһи, ол киһи маннык уже тардыстар буолар олоххо. Холбастыахтаахпын диэҥҥинэн күрэхтэһэр булаан дии. Олоххор булаҕына эн маны бу үөрэхпин бүтэриэхтээхпин диэн үөрэнэҕин. Соревновательный туох илистэн хаалар, онно ол сылдьар постоянно утары баран иһэн, баран иһэр, баран иһэр. Ол иһин состязание курдук буолар, күрэхтэһии курдук буолар. Любой спорт эн күрэхтэһии үөрэтиннэр уже үөрэнэн хаалаан. Олоххо мен уже тардыһа диир булаана. Спортунан дьарыктанын. Саҥа телевизионнай бырайыакка биһиги аныгы сэнделеттэн саҕалаан үктэниэхпит дьэ бу сезоҥҥа олус диэн биһиги көрөөччүлэрбитин үөрдэр сонуннардаахпыт, саҥа сонун биэриилэрдээхпит. Оттон кырачааннарбытыгар анаан өссө үчүгэй саҥа мультик таҕыста көрүөххэйиҥ эрэ ханнык мультигый? Тоҕо фиксиктэр маннык кып-кыра буолаллар Ачыкылаах да булан Көрөргө устуктар Оннук олус кыралар Олох көстүбэттэр Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий Ол олох кистэлэҥ Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий Ол олох кистэлэҥ Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий Ол олох кистэлэҥ Олус үчүгэйти курдук дьэ оҕолор, кырачааннар биһирэбиллэрин ылбыт олох күннэтэ кини кинилэр көрөр мультфильмнэрэ фиксики дьэ сахалыы тыыннанан, сахалыы тылбаастанан кэлэр бу сотору кэминэн көстүөҕэ. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Оҕо редакциятын салайааччыта Лена Петровна Керемясова, Үтүө сарсыардан Лена Петровна уонна оҕо редакциятын редактора Лия Барбасытова, Лия Үтүө сарсыардан. Дьэ кэпсэтиигэ киириэххэйиҥ оҕолор оҕолоох төрөппүттэр дьэ көрөн соһуйбуттара, үөрбүттэрэ-көппүттэрэ буолуо. Сахалыы тылбаасынан таҕыста дьэ төһө өр кэмҥэ үлэлэстигитий, хайдах үлэ бара турар? Үлэ бара турар. Ол курдук биһиги бу маай ыйыттан была ыам ыйыттан саҕаламмыт туох программная дирекция атыылаһан фиксики көрдөрүөххэ наада диэн биһи эрдэттэн эмиэ кинилэри кытта сөбүлэһэн бараммыт фиксики наһаа үчүгэй туһалаах күннээҕи олоххо туһалаах диэн ону ылыахайын диэн ыламмыт дьэ маайга бүтүүтүгэр кэлбитин кэнниттэн актердары ол аата ити саҥарар дубляж дубляж оҥоруохтаах актердары сүмэрдээн киирэн барбыппыт диир ону буллаҕына ити ыам ыйыттан саҕалаан от ыйыгар от ыйын бүтүөр дылы кастинынан дьарыктанныбыт сөп итини буллаҕына уопсайа уонтан тахха персонаж бар Ол персонажтарга буоллаҕына барыларыгар куоластар ровно сөп түбэһиэхтээх, туох баар интонационно уонна музыкально, тембрально олох сөп буолуохтаах диэн. Ити биһи Москваларга түрүлүүбүт. Холобура кинилэр Бу хайаан даҕаны маннык ирдэбиллэрин, биһиэхэ ирдэбиллэрин ыталлар. Бу ирдэбиллэринэн эһиги көрдүүгүт актердары диэн. Аха. Инньэ гынан буоллаҕына, онуттан Москва биллэн турар тутатына ыытан испэт эппиэтин холобура биһиги ыытар буоллахпыт кинилэргэ бу куоластар биһиги тохтоотубут сүмэрдээтибит диэн. Ол курдук биһи төттө ыыттыбыт куоластары. Аһайты уонтан тахха холобура куолаһы ол ыытан барар төрдүс төгүлүн бу бэс ыйын бүтүүтэ биирдэ булан бу биир үлэлии сылдьабыт. Барыта 10 серияны оҥорон туохтаан билигин бэлэмнээн олоробут. Онуттан халгыы биһиги уопсай 124 серияны оҥоруохтаахпыт. Ол аата буллаҕына бу сезону бу үлэлиир буоллаҕа дии. Ото тылбаас өттүнэн киирэр буллахына өйдөбүлэ оннук хаалар буллаҕа дии бэйэлэрин киэннэрин курдук. Олох өйдөбүлэ хаалар. Бу туохха күннээх олоххо туһалаах оҕолор бу туохтары туттар тэриллэрин, холобура туох ону-маны уһанар тэриллэрин игин кэпсиир бу тыллар сахалыы тылбаастаналлар онон специально хайдаман тыллар бааллар терминнэр ол туһунан чэлийэ кэпсээрэ. Биһи бу иккис холонуур буолар булаа Маша уонна эһэ миискэн оҥорорбутугар олох атын буоллаа дии. Онно биир герой саҥарды саҥар буолар буоллаҕына, бу фиксиктэргэ уонтан тахса оруол бар. Онно бу сүрүн оруолу бу мировой бренд буоллаа дии все-таки да. Ол иһин оҕону интэриэһиргэтэр гына бу манна Нолигы уонна Дим Димыч оруолун оҕо бэйэтэ хаҥарбыта буолар. Ол иһин оҕо бэйэтэ интэриэһиргээн көрдөҕө дии. Биһиги эмиэ ол иһин онно онно сөп түбэһэр гына оҕо хаҥарар, ол нолигы ону дим-димиһы. Ол иһин олор хаҥаралларыгар эмиэ пипи курдук хронометраһа сөп түбэһиэхтээх буолаа дии. Аяктарын аталларыгар сахалыы тылбааһа. Ол иһинтэн уустуктардаах да буоллар эмоционально биэрэргэ бу Маша Медведь кытта холоон көрдөххө бу фиксиктар быдан интэриэһинэй үлэлииргэ оҕолор да эмиэ ылсыһан үчүгэй баадык үлэлииллэр. Оннотон тылбааһын диэн эттэххэ, бу мультигы көрөн баран, ол ис хоһоонунан биэрэ сатыыбыт. Наһаа ону уустаан-ураннаан, тылбаастаан буолбакка, бу оҕо бэйэтэ өйдүүр гына. Уонна били туохха тугунан айаҕайын бар төһөптүбүөхтээх буллаа дии. Онон буллааны холобура видеону көрөн олороннор, тексти көрөн олороннор, ровно өптүбэһэр гына хаҥарыктаахтар. Инньэ гынан тугу биллэн турар наһаа элбэх үлэтэ. Үлэтэ элбэх, онно ымпыга-чымпыга холобура бу хөптүбэспэтэҕинэ холобура Москва ылыммат буоллаҕа дии. Аны ити ылбыт актердара бука бар музыкальнайдар. Кинилэр олох маннык истэнэр билэллэр. Бу кини ыллыыр дуллаабат дуу диэн. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии сири арыылаах. Ол иһин буоллаҕына барыта ыллыыр музыкальнай дьоннор уонна ити ырыабытын бүс-бүтүн Егоровтар студияла Егоров Андрей Алексеевич кини кыыһа ити Айына уонна Алексей Алексеевич Харысхан уонна Өркөн кыргыттар Күөрэгэй уонна Айыына кинилэр ити тохтуллар озвучкалыыллар ыллыыллар онон буоллаҕына наһаа музыкальнай наһаа хайдара үчүгэй баай чэпчэки баайдык олох үчүгэй баайдык киһиэхэ киирэр дии холобур ити билигин сахалыы тугу иһиттибит диэти туох диэн киирии ырыаны фиксиктэр хаамай биллэр ырыаларын дии наһаа үчүгэй бытта ити курдук наһаа үчүгэйдик бу вот этэллэр дии вот наһаа олох үрдэ үчүгэй түбэһэн биһи кастиҥҥа ити Екатерина Борисовна Егорова студиятын оҕолорун аан бастакы эһимискэ уонна Мааса били мультикпытыгар ыҥыраммыт онтон үлэлэһэммит ити Айыына ол сериалтан сылдьар Биһиэхэ Айыына Егорова. Айыына Егорова буллаҕан сүрүн оруолу билигин Симканы тохту хаҥырааччы. Ааха, Нолигы, онтон была Симканы көрөге хаҥырааччы. Хас саастаах оҕолор ити тылбаастан хаҥараллар эбит интэриэһинэй. Тылбааһын ту бэйэбит оҥорор буллахпыт дии. Хаҥарытын буллаҕына ити 12 уонна 14-тээх уонна интэриэһинэй диэн бар атын фиксиктары улахан дьоннор хаҥараллар. оннук ирдэбиллээхтэр. Инньэ гынан биһиэхэ бу биһи компаниябытыттан аҥараллар холобура Нюргуяна Горохова, Вероника Засимова аҥар кинилэр буоллаҕына биһиги туохпутугар ити выпуска үлэлииллэр дии программнай отделга үлэлииллэр дии наһаа интэриэһинэй биһиги ол хаста эмэтэ кастинг оҥорон баран өссө кини боруобалахха куоластарын истэ сылдьабыт ой кини майгынныыр эбит кини Лиелын Бассыбаттар бассыбаттар диэн буолаллар. Лия миэхэ кэлэнтэр кини бар эбит да давай кини истиэх а онтон да Нюрканы Горохова бар дии инди диэбит хоннук бэйэм ол дьамы пыллаҕына холобура игирик хаама өйдөөх игирик мин хаҥарар боллум олору мин хаҥарым кадира колос кола басар курдук иин кадира өйдөөх бай менторскай ба учительскай ба подачалай давай мин барабалаан. Баһалыста мин аастым. Холобура дии. Онон буоллаҕына ити курдук наһаа интэриэһинэйдик маны кастинг диэн да өссө куоластарын өйдөөрэ иин диэбит. Оннук гынаммыт талан Лена Эверстова барды. Лена Эверстова режиссер. Режиссербут кинеми ким кими саҥардар. Фаер. Фаера саҥардар. Көрдүҥ? Ити курдук олох ураты куоласта. Оннук биллэн турар дьахталар буолуохт. Уонна биллэр уже популярный актер Баланов Сергей. Биһиги киммит көөчүкпүт. Хөп, кини буоллаҕына дедус, фиксолог. Биһи биир идэлээхтэр бити курдук талааннара араас өттүттэн арылла тураллар эбит. Эһиил өссө туох хайа өттүгэр барыахтара биллибэт эбит. Оттон төрөппүттэргэ тэн биһиэхэ хаһыс сылаттан көстүөҕэй бу? Тохсус чыылаттан көстөр, онон дьэ күндү оҕолор фиксиктары хас күн аайы киэһэ 5:15 чаастан уонна былаана сарсыарда 10 час 15 мүнтэҕэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сонуннаах биһиги биир идэлээхтэрбитигэр эһиэхэ махтал буолуохтун, күндү көрөөччүлэр ити курдук үтүө сонуннаах үтүө сонуну кытары эһиги кырачааннаргытын кытары үллэстиҥ, бары бииргэ дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон киһи ахсын көрөргө ыҥырабыт. Махтал буолуохтун эһиэхэ. Махтал эһиэхэ. Биэрэбитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Сунтаар улууһун Бүлүүчээн орто оскуолата республикаҕа оҕону үлэлэтэн иитиини олоххо бастакынан киллэрбит орто оскуола буолар. Ол курдук бүгүн Бүлүүчээн лицейэ үгүс үтүмэн ситиһиилэрдээх, олортон кылгастык этиим. Ол курдук Россия бастыҥ оскуолата күрэх лауреата, үөрэхтээһиҥҥэ инновационнай барылы киллэриигэ бастыҥ үөрэхтээх оскуола тэрилтэ. Дуальнай үөрэхтээһин бастакы республиканскай күрэх кыайыылааҕа оскуола биир үгэһинэн манна үөрэммит махталлаах үөрэнээччилэр кэлэннэр сылга биирдэ көрсөллөр, итиэннэ учууталларын санаан, ахтан санаан ааһаллар эбит. Бу туһунан кэлэр устууттан көрүөххэйин. Сунтаар Бүлүүчээнигэр сайыннары араас хабааннаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Нэһилиэккэ охтоммут сиэринэн биэһэн төрдөн 5-30 сыл анараа өттүгэр оскуоланы бүтэрбит дьон Өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан мустан, үбүлүөйдээх дааталарын бэлиэтии, куорсун анньынан көппүт үөрэхтэрин кыһаларыгар кэлэн учууталларын, нэһилиэнньэ иннигэр отчуот тутан, ким тугу ситиспитин кэпсээн-ипсээн, махтал иһирэх тылларын анаан, урукку кэми ахта санаһан, олус истиҥ көрсүһүүлэр буолан аастылар. Хас биирдии выпуск тус-туһунан тыыннаах, тэтимнээх буолан, сүрүн уратыларын кэпсии түһэр буоллахха маннык. Оскуоланы биэһэн сыл анараа өттүгэр бүтэрбиттэр көмүс үбүлүөйдэрин биир күн буолбакка, эрдэттэн торумнаан сылы быһа ыыппыттар эбит. Ол курдук выпускниктар сиэннэрин үлэлэрин быыстапката, ыһыахха отчуоттуур кэнсиэр, араас көрсүһүүлэр. Бу үөрүүлээх көрсүһүүлэригэр үтүө үгэс буолбут Александр, Араина Кириллиннар педагогическай династияларын анал бирииһин айымньылаах үрдүк ситиһиилэрдээх үлэлээх Зинаида Дмитриевна Паноховаҕа туттардылар. Өссө кылаас аатыттан өйдөбүнньүк бирииһи билигин аан дойду таһымыгар көҥүл тустууга ситиһиилээхтик киирсэ сылдьар Николай Хлопков эбэтигэр, кылаас соҕотох дьоруой ийэтигэр Инна Павловаҕа туттаран үөртүлэр. Дьоро күнү Егор Третьяков бэйэтэ суруйбут ылбаҕай ырыаларынан киэргэтэн, үөрүүнү өссө үрдэттэ. Бу күн кинилэр бэйэлэрин хоббиларынан быыстапка тэрийэн, ыллаан-үҥкүүлээн, выпуск туһунан саҥа таһаартарбыт кинигэлэрин сүрэхтээн, сүрдээх баай ис хоһоонноох көрсүһүүнү тэрийэн, биир дойдулаахтарын сүргэтин көтөхтүлэр. Оскуоланы 45 сыл анараа өттүгэр бүтэрбит выпускниктар билигин Бороҕоҥҥо олорор учууталларын Светлана Петровна Ушницкаяны илдьэ тиийэн дьоро киэһэлэрин киэргэттилэр. Бу кылаас оҕолоро бары биир киһи курдук тэбис-тэҥ таҥас-сап кэтэн, Бүлүү өрүһү ыраастыыр акцияҕа көхтөөхтүк кыттан, нэһилиэнньэ махталын ыллылар. 30 сыллаахтар оскуола иннигэр рябина, болбукта, харас, онтон да атын сэдэх мастары олордон, нэһилиэги тупсарыыга сэмэй кылааттарын киллэрдилэр. Бастакы маһы аар-саарга аатырбыт Тойон кыыл киинэ режиссера Эдуард Новиков олорто. Бу кэскиллээх үлэ Сунтаар улууһугар экология сыла биллэриллибитигэр ананна уонна ону туоһулуур сурук анньылынна. Тэҥ тэтиминэн биир тыыҥҥа иитиллибит дьон киһи хараҕар көстүбэт ситимнээхтэр дииллэр. Хайы-үйэ эбээ, эһээ, сорохторо хос эбээ, хос эһэ буолбут дьон тапталлаах оскуолаларыгар кэлэн оҕо саастарын эргитэ, ахтылҕан долгунугар куустаран, учууталларыгар махтал истиҥ тылларын этэн, үөрэн-көтөн, сырдаан тарҕастылар. Айылҕаҕа киһи уопсайынан олоҕор буортуну аҕалар, сүтэн, сүмэлийэн испэт сүүс сылы уҥуордуур араас мал-сал биһиги күннээҕи олохпутугар туһанабыт. Отто холобур, иһит сууйар губка оннугар биһиги сүрдээх үчүгэй солбугу буллубут. Салгыы бу солбук туһунан көрөн ааһыаххайыҥ. Джут диэн ааттаах үүнээйиттэн собуоттарга быалары, мөһөөччүктэри, көбүөрдэри ааһан суумканы, атах таҥаһын оҥорон таһаараллар. Онтон киһи бэйэтэ ылла да иһит сууйар, эти аалынар, тэрээпкэлэри баайан таһаарыан сөп. Бүгүн биһиги иһит сууйар сотор тэрээпкэ оҥоробут. Кини айылҕаҕа туох да буортуну аҕалбат. Холобура, эһиги билигин күннээх олоххутугар губка, араас тэрээпкэ, химическэй свойстволаах тэрээпкэнэн туттар эбит буоллаххытына, ол тэрээпкэ сотору кэминэн буортуйан, айылҕаҕа буортуну аҕалыан сөп. Манна улахан сатабыл ирдэммэт. Хаһаайкалар оскуолаҕа үөрэммит үөрүйэххитинэн төгүрүччү эбэтэр уһун синньигэс быһыылыаххытын сөп. Баайыахха наада. Бу курдук наһаага таппакка сымнаҕастык Бу тэрээпкэбит бэлэм буолла. Эһиги хайдах баҕарар размергытынан баайыаххытын сөп. Бу кини дьуут бэйэтэ хатыы буолан араас кирдэри-хохтору ыраастыыр, игин ыраас фиери, химическэй раствордар соччо аната суохтар маннык тэрээпкэни кытта. WhatsApp ситимин нөҥүө илдьиттэр иһиттэрилэр киирбиттэрин ааҕан тиэрдиим. Ньурба куорат иккис нүмердээх Михаил Софронович Егоров аатынан орто оскуола үөрэх дьыла саҕаламмытынан итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр диэн сарсыардааҥы иһитиннэриилэрин ыыппыттар. Эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарсыарданан Жиганскайга эдьигээттэргэ итии истиҥ эҕэрдэ көмүс күһүн кэлбитинэн диэбиттэр. Үүммүт үтүө сарсыарданан күнүтүк саныыр, таптыыр НБК саҥа күн үлэһиттэрин бука барыгытын үтүө сарсыарданан үүммүт үтүө күнүнэн бэртээхэй оһуобай оптуорунньугунан эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт диэн биһиги ити курдук эрэллээх көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин ыыппыттар махтал. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, тапталлаах эдьиийбитин, балтыбытын Уус Алдан Дүпсүнүгэр олорор Джемма Дмитриевна Сыроватскаяны 65 сааскын туолар өрөгөйдөөх күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн илдьиттэрин ыыппыттар. Сарсын көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолуҥ.